Railway Protection Force laga Assistant Security Commissioner Chandra Das pra aji morning tai laga office te Dimapur media khan ke kotha kuria homoi janai dishe, January 2024 pra shuru kuri kena April moina tak tai khan 10ta bacha ke rescue kurishe. 3 moina bhitor te RPF pra 186 cases register kurishe aro 172 manu ke arrest kurishe kuishe alag alag case te. Ahibi etu laga details sabo. Aji morning Railway Protection Force laga Assistant Security Commissioner Chandra Das pra railway station te hoi thaka alag alag cases laga kotha kurishe aru number of cases aru illegal itu cases khan hoi thaka toh bishi alarming ase in a place like Dimapur. In fact, 3 months, 2024 January pra April tak itu illegal saman khan dhuria toh, itu narcotic saman khan dhuria toh worth 51.05 lakhs saman dhurishe koishe. Aru itu toh bishi concern hobole laga ekta mamla ase. Alag kotha aru kuri kene jaile toh bacha khan bishi hari thaka laga bi cases khan bi Hornbill TV logote bi ahe. Aru eneka mohan reality, ground reality jania hisab hoile toh 20 bacha itya tak 3 months bhitor te hoile bi RPF khan pra 20 bacha khan ke rescue kuri kene Childline Dimapur te hand over kurishe koishe. Aru maiki ekta ke toh rescue kuri kene tahan Sakhi One Stop Center laga NGO ke di dishe koishe. Itu eklai nohoi hoile bi around 2 lakhs foreign goods khan bi tahan itu suspected foreign goods khan bi dhuri kene GPRS khan ke hand over kurishe koi kene janaishe. Itya bishi hoshiar hobole laga ekta time punchia nishina dikhi ase mohan itu number of cases laga related sai kene jaile toh. Janai dia nishina 20 bacha ke rescue kura toh itu number toh bishi ase in 3 months. Aro narcotic saman khan bi around 51 lakhs saman dhura toh bishi concerning ase. Hoile bi in the meantime itu GPRS khan hoile bi aro RPF khan hoile bi despite all these illegal things going on itu tahan bi tahan la duty kuri kene saman khan bi eneka recover kura aro manu khan ke bi dhuribo paria laga bi, in fact, 176 cases register kurishe koishe RPF khan pra. Aru itu 176 cases bhitor te 182 manu arrest hoi kene ase koishe 3 moina bhitor te. Hornbill TV apni khan ke eneka upor, eneka related cases khan, updates khan hodai ani thakibo aru janai diwole mon ja aro aji ena ekta report bana toh manu khan bi hoshiar hoi kene thakibo nimine ena ekta report bana ase. Even then, some runaway your child, you know, runaway child, or maybe somehow they missing from their family members. So that is called Nanne Fariste. And then when we rescue the child, it's called Nanne Fariste. And then Nanne Fariste in the month of January, we rescue two child. Then Operation Narcos. Narcos means whenever they detected this narcotic goods, it's called Operation Narcos. Our DG sir has given some specific name to make it very specific. So under Operation Narcos, in the month of January, we have detected two cases. Next, Operation Rescue. So in the month of, again, February, there is some Operation Narcos, we detected brown sugar of 21.60 lakhs, 21.6 lakhs, 60 lakhs your brown sugar we recovered in the month of February. In the month of, again, February, Jatri Suraksha, under Jatri Suraksha, we have arrested your offender of TOPB, theft of passenger belongings. Whoever committed theft of passenger belongings, we apprehend one criminal when he's committing theft of passenger belongings. We apprehended one person. Itya karne iman hobo, moi reporter ke Christian Yoke, with camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima.